va, qui! Che fai? Scusa, no, eh, eh, qua, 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 qua. Ah! Scusa, eh, eh, non te ne accorgi che c'è un telecomando? Sedi, sì, sedi. Sedà, eh, sedà, sedi, sedi. Imbecille che sei, fai fare ste figure. Eh, eccoci qua. Eccoci qua. Ah. Oh, do you speak English? Come? Do you speak English? Un petit pois, sì. Ah, queste sono straniere. Sì, sono americane. Ah, Sai, sì. le americane sono indipendenti, sono sciolte, emancipate. Sono americane sciolte. Sì, a pacchetti, ma che sono sigarette? E come si fa? E ci parlo io. Sai parlare? Modestamente, qualche Sì, lingua la parlo. no. Che vuoi domandare qualcosa? Domandale, domandale da quanto tempo stanno in Italia? Sì, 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 è facile. Lo sai dire? Excusez-moi, please, s'il vous plaît. Da quante tempo... Da quanto? Tempo voi due, state in Italia, cioè qui a Roma, in Romagna, in Romania, là. We don't understand you. Ho capito. Queste sono ignorantelle, eh? Ma tu sei sicuro che hai parlato inglese? Sì, sicuro. E allora domandale un'altra cosa. Domandale se abitano qua, dove abitano? La domanda più facile. Excuse, please, noi vogliamo savoir ove voglio abitare. Dov'è la vostra abit? La chiesa, va? La chiesa. Ma che? Quando uno si è stanco, voglio andare a casa, mi voglio riposare, un dandino. Ma tu stai parlando barese? Parlo barese. Come ne vai alla chiesa? L'inglese parla lo tu. parlo pure io. Parla tu. They don't even speak English. It'd be marvelous for us. Io, Patrizia. Molto piacere, molto piacere. Io, Alice. Molto piacere. Ah, Ma che fai, Doc? Che figure mi fai fare? Oh. Your friend. Come? Eh? Your friend. Ah, ho capito, ho capito. Hai capito? Avevo freddo, era più leggero, ho messo il cappotto Cosa hai pesante, capito? uguale a lui. Che sciocaccio, che sciocaccio. Ma come non sai friend che cosa significa? Perché tu lo sai. Io no. E allora? Ma non me l'ha domandata mica a me, l'ha domandata a te. Ah? Di, di, queste ci stanno? Sì. Sì? Ma che, ma mica che si fa orgia qui, eh? Che orgia? Non so- No, no, che orgia? Finché si tratta di una compagnia piacevole. No, queste sono straniere, bisogna andare col sentimento. Queste in Italia, vengono in Italia per cercare l'amore latino. No, ah, ma se è per latino, qualche cosa la conosco, qualche piccola frase. Dove vai? Domanda, dirle quo vadis. Dove vai? Si dice quo vadis. Mister Preck, quo vadis? No, Ben-Hur. Ben-Hur? Ah sì? L'ha presa per Ben-Hur. A me? Po'. Assomiglia. Noi volere ballare. Sì, facciamo la dolce vita. Fare la dolce vita? No, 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 Io no, ci no, sto! No, no, io no. Io ci sto! No, io me ne vado. Ma non farlo subito. Buonasera. Ma che buonasera? No, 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 per carità. Ma si campa una volta sola. No, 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 no. Ma finiscelo questo segretariato comunale. Ma io sono un'autorità. Ma cosa non- ci importa? Oh yes! Dove ballare? Al Nautica Club! Dove? Nautica Club! Ma che nautica club? Nightclub. Ok, Ma non ci ok, andiamo, andiamo. Noi siamo Andiamo. andiamo. Ah!